El zinc. El zinc es uno de los micronutrientes esenciales para las plantas. Les es necesario en pequeñas cantidades. El nivel normal del zinc en el tejido foliar es de 15 o 60 partes por millón y en el sustrato de 0 a 10 o de 2 partes por millón. Ni la deficiencia ni la toxicidad de zinc ocurren con frecuencia. Sin embargo, ambas repercuten negativamente en el desarrollo y la calidad de los cultivos. El elemento funciona principalmente como catión divalente en metaloenzimas, algunas de las cuales ligan las enzimas a sus correspondientes sustratos, mientras que en otros casos el zinc forma complejos tetrahídricos con el nitrógeno y el oxígeno, y particularmente ligados al azufre, en una variedad de compuestos orgánicos. Metabolismo del zinc en las plantas. Las plantas superiores tienen pocas enzimas que contienen zinc, como la alcohol deshidrogenasa, anhidrasa carbónica y RNA polimerasa. Sin embargo, existen muchas enzimas que son activadas por el zinc. Aun cuando los cambios provocados por la deficiencia del zinc en el crecimiento y desarrollo de las plantas son bastante complejos, existen algunos cambios que son típicos y que relacionan con las funciones de estos micronutrientes en reacciones o en pasos específicos de las funciones metabólicas. Estos cambios inducidos en el metabolismo de la planta incluyen efectos sobre los carbohidratos, proteínas, auxinas y daños de la integridad de la membrana. Muchas enzimas dependientes del zinc actúan en el metabolismo de los carbohidratos, en especial en las hojas. Cuando ocurre la deficiencia de zinc, la actividad de anhidrasa carbónica disminuye acentuadamente. Esta enzima está localizada en el citoplasma de los cloroplastos y puede facilitar la transferencia de dióxido de carbono o bicarbonatos para la fijación fotosintética del dióxido de carbono, como lo muestra la muy baja tasa de fotosíntesis en el citosol de las células del mesófilo de las plantas C4 y posiblemente también de las plantas C3. La anhidrasa carbónica es de gran importancia para garantizar una alta tasa de fotosíntesis. Otras enzimas también son afectadas por la deficiencia de zinc y también está presente en los cloroplastos y en el citoplasma. Estas son la fructosa 1,6 difosfato que regula los azúcares C6 en el cloroplasto y en el citoplasma, y la aldolasa que promueve la transferencia de los fotosintatos C3 de los cloroplastos al citoplasma, y dentro del citoplasma controla el flujo metabólico vía procesos glicólicos. En todos los casos, la actividad de estas enzimas se deprime como efecto de la deficiencia de zinc, pero a pesar de esta reducción, la tasa de fotosíntesis no es afectada considerablemente, y los almidones y azúcares frecuentemente se acumulan en las plantas deficientes de zinc. En consecuencia, se puede concluir que los cambios en los metabolismos de los carbohidratos inducidos por la deficiencia de zinc no son fundamentalmente responsables por el retraso de crecimiento y tampoco por los síntomas visibles de la deficiencia de estos micronutrientes. La alteración del metabolismo de las auxinas, particularmente del ácido indoloacético, está estrechamente relacionada con los síntomas de deficiencia en el zinc, como crecimiento retardado y hoja pequeña. Es decir, inhibición en la elongación de los internudos y reducción de tamaño de la hoja. La deficiencia de zinc está íntimamente relacionada con el metabolismo del nitrógeno. Cuando se suprime el zinc, la concentración de proteínas disminuye y aumenta la de los aminoácidos. Al volver a proveer el zinc, rápidamente se induce la síntesis de proteína. Este efecto de la deficiencia de zinc al inhibir la síntesis de la proteína es principalmente el resultado de la disminución del ácido ribonucleico, el ARN. Esto último es atribuido a la actividad más baja en el zinc polimerasa.
a una menor integridad estructural de los ribosomas y a una mayor degradación del ARN. La fuerte disminución del crecimiento como consecuencia de la inhibición en la formación de proteínas bajo una deficiencia de zinc resulta a la vez en un consumo más bajo de carbohidratos, lo que conduce a una disminución de la fotosíntesis y propicia una mayor producción de radicales de oxígeno, los cuales, al no ser removidos, promueven síntomas más fuertes de la deficiencia de zinc, particularmente bajo alta intensidad luminosa. La forma como funciona el zinc en el metabolismo de las auxinas no está completamente clara, pero parece probable que el triptófano, el cual requiere de zinc para su formación, sea el precursor en la fotosíntesis de la AIA. De todas maneras, cuando se da la deficiencia de zinc, no solo que existe menos AIA sintetizado, sino que éste se ve sujeto a una mayor degradación oxidativa, que es lo que podemos observar en la gráfica. El zinc, al mantener la estructura e integridad de la membrana y el control de la permeabilidad, también protege la planta contra varios agentes patógenos. En las plantas con deficiencia de este micronutriente, las membranas pierden sus características de permeabilidad, de tal modo que los carbohidratos y los aminoácidos son liberados atrayendo agentes patógenos e insectos tanto hacia la raíz como a los nuevos brotes. Funciones de la absorción. Las plantas absorben iones de zinc de la solución del suelo, principalmente como el zinc 2+, e hidróxido de zinc en pHs altos. El suministro de zinc para las plantas es normalmente seguro en suelos con un pH menores de 6, debido a que la disponibilidad de zinc aumenta con la disminución del pH. No obstante, la absorción del zinc se reduce con bajas temperaturas y en presencia de inhibidores metabólicos. La absorción del zinc es menor a medida que aumenta la disponibilidad de fósforo en la solución del suelo. Elementos como lo son el calcio, el magnesio, el hierro, el manganeso y el cobre, que es antagonismo. Sin embargo, el antagonismo de absorción más documentado es en presenta en situaciones de exceso de fósforo. La absorción de zinc por la raíz se ve influenciada por otros elementos. La movilidad del zinc dentro de la planta es muy baja. En las hojas viejas es bastante inmóvil y se trasloca con dificultad a los tejidos, es decir, en crecimiento, sobre todo en plantas con deficiencia. Cuando los aportes de zinc son altos, suele acumularse en los tejidos de la raíz. Exceso de zinc, toxicidad. La absorción y acumulación de grandes cantidades de zinc resulta tóxica para las plantas porque ocasiona un desbalance metabólico generalizado en sus células. En exceso, el zinc es capaz de reemplazar e inhibir la función de otros elementos esenciales, como el hierro y el magnesio. También se puede unir a proteínas y enzimas que lo requieran, por lo que causa su inactivación y genera un daño o la muerte de las células. A nivel del organismo, los síntomas visibles asociados a niveles excesivos de zinc en los tejidos y órganos de las plantas son la disminución de frutos y semillas, un crecimiento atrofiado y el amarillamiento de las hojas. Los síntomas de toxicidad por exceso de zinc en las plantas aparecen por lo general cuando las hojas presentan concentraciones mayores a 300 miligramos por kilogramo de tejido. Excesivos niveles de zinc pueden provocar una menor síntesis de la clorofila.
El exceso de zinc puede traer consigo deficiencia de hierro, las cuales van a ser las características visibles que se pueden observar. Deficiencia de zinc. Las concentraciones críticas típicas para la deficiencia de zinc en los tejidos se encuentran entre 15 miligramos kilogramos a la menos 1 y 30 miligramos kilogramos a la menos 1 y pueden ser mayores en plantas con alto contenido de fósforo. Los síntomas visuales más característicos en dicotiledónea son los internodios cortos y la disminución de expansión foliar, es decir, hojas pequeñas. En las monocotiledóneas se forman franjas cloróticas en ambos lados de la nervadura central, las cuales posteriormente se tornan necróticas. La disminución de crecimiento y especialmente la necrosis de hojas viejas en las plantas deficientes de zinc se intensifica con la alta intensidad lumínica. Puntos necróticos por deficiencia de zinc. Hojas medianas y viejas, presencia de manchas cloróticas en áreas muertas. El crecimiento general de la planta es retardado, enanismo. Manchas necróticas en las orillas o en las puntas de las hojas.